Setara Institute hari ini merilis data Indeks Kota Toleran 2017 di Indonesia dan Manado menjadi kota paling toleran. Toleransi itu menurut kita sikap saling menghormati atau saling menghargai antar kelompok ataupun antar individu. Kalau menurut kita ya, toleransi itu torang hidup damai walaupun torang berbeda-beda. Terutama ini masalah agama. Itu yang sekarang sensitif sekali menurut kita. Toleransi, baku mangarti, baku hargai, dan itu sih. Baku hargai. Ya, untuk kita, toleransi adalah bagaimana, apa ya, torang nyanda, torang ini sebagai umat manusia, nyanda memikirkan tentang torang pe hubungan ini dibatasi dengan suku, ras, atau agama gitu. Di Manado memang dari dulu kayak so bagus, no? So bagus. Di acara-acara, misalnya ada Natal dang, umat-umat Muslim ja bajaga torang pe gereja. Begitu sebaliknya, no, kalau Idul Fitri, torang ja bajaga pa masjid sementara ada sholat, no. Toleransi umat beragama di Sulawesi Utara itu so bagus, bagus, sebagus-bagusnya sih kalau menurut kita. Kita banyak teman-teman dari, kita kan Muslim, banyak teman-teman dari non-Muslim, itu bagus tuh saling menerima, apa, nyanda dang ada hinaan-hinaan begitu, nyanda gampang dang pe bilang apa, nyanda gampang pe bilang ini langsung ja terhina begitu, tapi orang-orang mampu dang mencerna itu. Kalau memang cuma candaan, ya orang-orang di sini mampu menerima itu sebagai candaan dan bukan hal yang serius yang memang itu sebagai hinaan. Itu yang terjadi kalau yang kita dan kita pe tamang-tamang, bahkan kita pe keluarga. Jauh kita pe pengalaman ya. Bagus tuh pengalaman. Baku mangarti no apa yang kita bekeng deng dorang bekeng, sama-sama ndak baku ini ya. Ndak baku, iyo, ndak baku slak dang. Ada no katu depe poin-poin yang kita dapa dang, yang kita anggap itu toleransi no for kita. Kalau di Manado, apalagi kalau kita lia misalnya acara Natal atau Idul Fitri atau acara-acara dari agama lain, mungkin kalau kita lia di sini lebe depe toleransi, di sini saling mendukung. Pernah kita lia juga ada yang datang gereja atau ndak datang KKR, itu orang yang berkerudung begitu. Jadi depe toleransi bagus. Iya, kalau menurut kita Manado bagus. Selama ini kalau menurut kita masih banyak sih orang yang kalau mau bilang masih, kalau tentang hubungan sesama manusia, banyak yang masih fanatik tentang agama, sehingga dorang itu, kalau mau bilang salah mempergunakan agama. Jadi dorang mempergunakan agama lengkali dengan membatasi torang pe hubungan. Nah, apalagi yang memang so fanatik kalau mau bilang. Misalnya, oh, dia agama ini, oh, torang nimbole sering-sering main deng dia karena dia makan makanan yang ndak halal. Menurut kita bukang depe toleransi sih, depe sikapnya torang yang bagimana for mo bekeng itu samua itu mo jadi toleran dang. Depe oknum-oknum. Depe oknum. Kalau dari kita sih, dari orang-orang sendiri masing-masing. Soalnya kalau di Indonesia ini masih gampang sekali terpancing dengan hal-hal yang seperti itu. Agama itu gampang sekali orang mau terpancing. Salah sebut sedikit bisa diputar, diputar, diputar jadi peluru politik. Biasanya seperti itu. Jadi bagi kita sih orang-orang mesti lebih pintar lah melihat itu.